¿Lo conoces? No lo compres más y hacelo en casa, que es 1000 veces mejor. Para estos alfajores Bonobón vamos a arrancar por la masa, que empieza por un clásico cremado, y te dejamos todas las cantidades en la descripción para que te salga perfecto. El relleno es tan simple que solo lleva chocolate blanco y pasta de maní, y lo llevas al frío para que tome consistencia. Horneamos las tapitas en silicona microperforada para que salgan súper prolijas, y rellenamos. Obvio que lo estamos haciendo doble porque es nuestro favorito. Le alisamos un poquito los bordes y nosotros elegimos bañarlos en chocolate con leche como el original, pero podés hacerlo con el chocolate que más te guste. Probalos, que quedan increíbles.